Sit down kayo, sit down. Ayan mga ano. Sit down. Yan si Parkela. Sit down. Sit down. Ayan si Porgong. Oh. Sit down, Bleng. Sit down. Ay, walang Parkela. Okay. So, next. Sino pa nag-sit down? Si Bleng. Oops. Ay, si Porgong. Si Porgong. Sit down ikaw, Parkela. Sit down. Galing Porgo siya pala. Bleng, sit down. Ay, very good Ikaw, Parkela, sit down. Grabe Good boy talaga yung isa Ikaw, sit down ka na. Sit down. Oy, galing sit down lahat Parkela. Galing si Porgong, kanina pa yung nag-sit down Porgong. Halika, Porgong. Kay Porgong to. Wala, sus ko po. Ayan, si Parkela na matakaw. Parkela yan. Porgong, sit down. Sit down. Ay, hingal na yung isa. Bleng. Sit down ka na. Ayan. Sit down na doon. Don't sit down. Doon na mag-sit down. Wala. Yan, very good. Yan yung reward. Oy, sit down na. Sit down ka na, Porgosa. Si Porgosa, nag-sit down na. Parkela, sit down na. Sit down, dali. Sit down. Porgong. Si Porgong, Porgong. Very good Very good na kayo Uy, lahat na nakasit down. Abang-abang na Very good Sit down. Sus. Sit down lahat. Para matapos na to. Sit down. Si Porgong. Yan si Porgong. Porgos. Ito si Bleng. Ayan ang nanay nila. Ito si Porgosa. Iyang makulit na cutie pie ay si Parkel. Sus. Tara na. Okay na. Dami na marami nang nakain na. Okay, ito ulit. Ayan si Bleng. Nanay nila yan. Ito si Porgong. Pergos. Yan si Porgosa. Ito si Parkela. Ayan si Parkela Takaw nahulog. Tingnan mo dyan sa baba. Ayun. Si Porgong yung nasa likod na good boy. Good boy. Very good Tapos na. Sit down na. Sino yung naunang mag-sit down? Sit down. Dali, sit down. Yan si Bleng. Si Parkel.
Si Porgosa. Ayan si Porgosa. Oo. Porgosa. Ayan si Porgosa. Ayan, oh. Yun si Pergos. Galing naman. Isa na lang to. Kanino naman to? Kanino na to? Kanino na yan? Kanino to? Pebleng. Okay na. Bukas na ulit. Good girl yung Bleng kong namin. Si Blessy. Si Bleng Bleng. Ba? Nangyari? Nabilaukan. Sus. Ayan si Parkela. Hingal na hingal ka. May tubig ba kayo doon? Parang wala. Wala kang tubig? Ha? Ayan. Na. Bukas na ulit. Bye-bye. Good night na. Good night na sa kanila. Good night na sa kanila. Ayan, Yan, magkapatid yan. Ito, lalaki. Ito, babae. Ito, ang nanay nila. Si Blessy. Good night na. Ay, ano naman? Plastic na naman tinitira mo. Nandun na. Kinuha na nila. Ayan. Good night na. Good night. Bye-bye.